Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 1, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha ah nasa tak in ralhrang an cangvai. Tidim peng ah ni thum sung do awknak a suak. Chinram pengpi pasarih ah poihruak thu an suah. Kale peng ah do awknak a sosang. Tanzania ram duhphorhnak ah minung 700 an thi. ASEAN in hrilawknak zohhliahtu ding an thlah tum lo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha ah nasa tak in ralhrang an cangvai. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah ralhrang pawl cu duhtawk in an lutsuak ih an cangvai. Tualsung mipi menmen khal an kham ih nasa tak in an cek, tiah khuasung mipi pawl cun an sim. Khuasung mi pakhat cun Chin ramkulh Hakha khuapi sungah November ni 1 zinglam ah bike thawn suakvaktu mipi, mawṭaw thawn suakvaktu mipi pawl cu ralhrang pawl in nasa tak in an cek. Hakha khuapi sung ih ralhrang le an kuthnuai ralthuam kai palik pawl cun mahten suakvak mipi menmen, mawṭaw le bike pawl an cek ih mipi an hringhro. Khuapi sungah ralhrang le palik an khat thluh, tiah khuasung mi pakhat cun Khumi Land News ah a sim. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh Hakha khuapi sung ih an tuah dingmi hrilawknak a nai vekin tu le tu vanzam thawn ralhrang thazaang an bet awk vekin khuapi sung khalah hlan hnakin an cangvai ih mipi menmen an cek. Cuih tlunah ralhrang pawl cun vanzam thawn tu le tu ralhrang thazaang an bet awk ruangah CDF Hakha cun ralhrang pawl ih a lem hrilawknak an tuah sung hmuahhmuah thla thum sung khuasung mipi pawl dinhmun in zanṭim hnuah khualeng suak lo dingin ralrin peknak thu an suah. Chin ramkulh Hakha cu ralhrang pawl in an controlnak hnuai ih an remmi khuapi le duhtawk ih an sualsuahnak khuapi a si ih 2025 kum December thla ṭhenkhatnak hrilawknak tuah dingin ralhrang kawngsil hnuai Union Election Commission cun an phuang. Tidim peng ah ni thum sung do awknak a suak. Chin ramkulh saklam Tidim peng sung ih hmunram nor ralhrang le hmunram um ralthuam kai pawl kom pakhat a simi PDF Zoland karlak ah ni thum sung a pehpeh in do awknak a suak, tiah a hmun ih um mipi pawl cun November ni 1 sun ah an sim. Hmunram um mi pakhat cun October ni 30 ihsin kap hnih karlak do awknak a suak ih November ni 1 zinglam tiang a hmunram ih um mipi pawl ih kan kawh dan in Saimual le Sozang khua karlak ah do awknak a suak. November ni 1 zinglam tiang meithal puak awn kan thei. October ni 31 sun cu sun ni hlawh an kap aw. Ralthuampi le meithal puak awn cu zanlam nazi 11 tiang kan thei. October ni 31 sun ah khuapi sung ih ralhrang minung 40 pawl cu khuasung le a kiangkap ah kilhimnak an la. Cuih ralhrang pawl cu Luaibual le Leteṭan veng ah an riak. Zan an riak lawng si loin duhtawk in meithal an kap puak. Kannih mipi pawl cun khuasung ah do awknak a suak si pei maw tiin kan thinphang zet. Caan malte a rei hnuah khuasung ih meithal puak awn a dai sal, tiah hmunram um mi pakhat cun a sim. Operation lam ih zingzoinak tuahtu pawl cun October ni 31 zanlam tiang ralhrang pawl cu khuapi sung ih an luhsuak ruangah khuapi sung ih um mipi pawl khal khat le khat ralring tein um dingin ralrinnak an pe aw, tiah kan thei. October ni 29 sun ah Tidim khuapi sung ih um Khalaya 269 battalion ihsin ralhrang thazaang mipum 200 hrawng cu ke thawn ralhmai nawk dingin an poksuak ih khuapi ihsin peng 6 hlatnak Tidim le Kale pehtlaih awknak lamzin ah PDF Zoland pawl in nasa tak in an rak do. Hi thu ah khatlam unau pawl cun PDF Zoland pawl in ralhrang an kham thei lo ruangah ralhrang pawl cu ralhmai an nor vivo. Ralhrang thazaang khal minung 50 hrawng lawng an si, tiah an sim. Hi thu cu a dik lomi a si. Tuihsun ni tiang PDF Zoland pawl in ralhrang an do ih ralhrang pawl hmai an pan vivo thei hrih lo. Tidim peng sung ih ralhrang donak ah Chinland Council CNA an tel lo, tiah kan thei. A san cu tumtahnak dang an neih ruang khalah a si thei. Hi thu theifiang dingin CNA hruaitu pawl hnenah pehtlaihnak kan tuah nain sanletnak kan ngah hrih lo. Ralhrang hmunram nawktu pawl cu Tidim le Kale lamzin ah kan kharkhum thluh tiin PDF Zoland cun thusuah an tuah nain do awknak thu ahcun PDF Zoland in official in thusuah an tuah hrih lo tiin operation lam zingzoinak tuahtu lam cun an sim. Chinram pengpi pasarih ah poihruak thu an suah. Chin ramkulh Kanpetlet, Thantlang, Paletwa, Tonzang, Mindat, Matupi le Falam peng telin ram pumpi um peng 63 ah martial law an than zo. Hi hlanah Hakha khuapi khalah zan suak lo dingin CDF Hakha in thu an suah zomi a si. Atu khal ralhrang pawl ih martial law an thannak cu a rei hlan ih an tuah dingmi hrilawknak an tuah theinak dingah a hlankhan ih timtuahnak pakhat a si, tiin sim a theih. Hi hlanah hrilawknak hrang camping tuahnak ah an hmanmi thuanthu tawi Thet Tamai Kuṭung Saimi Tumia drama tawi cu Haha Nan Pe an ti ih lemcang thiam minung pali ralhrang pawl in an kai. Cuih tlunah TV series a soiseltu hmuahhmuah cu hremnak pek nan si ding tin ralhrang thuthang suahnak hmunpi ih hotu cun media parah fiangtein a hringhro hai. Atu a ra dingmi ralhrang kawngsil ih hrilawknak parah dothlengnak tuahtu ralthuam kai pawl zatein lungrual tein an dokalh ih a lem hrilawknak a si thu ram tinkim hnenah an langter zo. Tunaite hi Asian meeting khalah ralhrang hotu tel an sian lonak khal ramsung dam puarternak thawn pehtlai in lungkimnak an langter thei lo ruangah a si tin an theihter. Asinain ralhrang pawl cun Asian lungkim tlangnak pawl cu an thlun duh lo tlunah anmah ih thuneihnak hmun ringring ding lawng hmaiah an ret ih hrilawknak an tuah thei lonak ding peng le khua pawl ah vanzam ih bom thlaknak khal pehzom in an tuah rero lai. Kale peng ah do awknak a sosang. Sakai ramṭhen Kale peng ih hmunram nawn ralhrang pawl cun Hakha le khuasung ih tualsung mipi umnak inn an uk kang vekin dothlengnak tuahtu le ralhrang karlak ah do awknak a sosang zet lai, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Ralhmai thuthang pawl ih an sim dan vek a si le Sakai ramṭhen Kale peng sung ih hmunram nawn ralhrang pawl cun Hakha le khuasung ih mipi umnak inn pawl an ur kang. Kam hnih karlak hi do awknak a sosan lai ruangah hmunram um mipi minung thawngtlung pawl cu beunak hawl in ral an tlan. October ni 27 sun ihsin thawk Ṭhuma khua GTC ih ṭamhmun khua ralhrang pawl cu Tayakung le Cunchawng khua lamah hmunram nor in an luhcilh. Cutin Cunchawng khuasung ih mipi umnak inn khal an ur kang. October ni 30 sun le ni 31 sun khalah ralhrang hmunram nor pawl cun Natchawng, Natmyawng, Chawngkhua le Hakha le khuasung ih mipi umnak inn pawl an ur kang bet. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu Kale le Kankaw lamzin, Kale le Chin ramkulh Falam lamzin tin hmun hnih ah ṭhen aw in hmunram an nor ih tualsung mipi umnak inn an siatsuah tlunah mipi neihmi thilri duhtawk in an ru. Puarthau zet ih hmunram nor ralhrang le dothlengnak tuahtu karlak ah do awknak a suak. Kam hnih karlak do awknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an um nain tlunlam thuneitu ralhrang pawl cun lo thei lo ih an kaihmi ralhrang mithar pawl thazaang an bet cingcing tiah kan thei. Tufang ah hmunram nor ralhrang pawl ruangah Ṭhohcian, Cia-in, Sita, Natmyawng, Natchawng, Cianta, Awngtaya le Hmanṭaw telin a kiangkap ih mipi minung thawngtlung pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh tiah theih a si. Do awknak tuahtu le ralhrang karlak ih do awknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam. Do awknak sungah ralhrang kuthnuai ralthuam kai Biusawṭhi le ralhrang mithar pawl an thi a si le 228 ralhrang hmunpi ah mawṭaw thawn an phur ih cutin an phum ṭheu. Asinain ralhrang kawngsil sungin an hotu deuh pawl an thi a si le Kampale khua ah an phum. Do awknak sungah ralhrang kuthnuai Biusawṭhi le ralhrang mithar an thi tam. Cuih ralhrang ruang pawl cu mawṭaw thawn an phur ih an phum ṭheu tiah kan thei. Kam hnih karlak do awknak ah ralhrang lam mithi an tam zet nain ralhrang pawl cun lo thei lo ih an kaihmi ralhrang mithar thazaang an bet cingcing. November ni 1 sun tiang mipi ralkap le ralhrang karlak ih do awknak a sosan lai ruangah dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl cun ralthuam cerek lam bomnak an ṭul zet tiah ralhmai thuthang cun an sim. Tanzania ram duhphorhnak ah minung 700 an thi. Tanzania ram hrilawknak thu thawn pehpar aw in duhphorhnak ah minung 700 an thi tiah ṭuanvo neitu lam cun November ni 1 sun ah an sim. October ni 29 sun ih an tuahmi hrilawknak ah ni thum sung duhphorhnak an tuahmi ah ramsung thuneitu le ṭuanvo neitu pawl ih kutthlaknak ruangah minung 700 an thi tiah dokalhtu Chadema Party thuphuangtu cun a sim. Tanzania ih um leitlun palai thuthang suahnak hmunpi cun kilhimnak latu le duhphorhnak tuahtu karlak ih buainak ruangah duhphorhnak tuahtu minung 500 hnak ih mal lo an thi tiah an sim ve. Tanzania ram acozah cun ramsung duhphorhnak ah mipi hi zat an thi lo thudik lo thehdarhmi a si. Curuangah Tanzania ram sungah mi zokhal zan thim hnu hrimhrim ah khualeng nan suak lo pei tiah hngetkho zet in thu an than. Duhphorhnak sung ih hotu pawl hi a hleice in mino pawl an si. Annih pawl cun dik lo zet in acozah uk awknak le hrilawknak hmuahhmuah an dokalh ih khuapi sung hmun tinkim ah duhphorhnak an tuah. Acozah pawl cun ramsung hrilawknak a thlen hlanah mipi hrilawknak ah zuam vetu ding hotu pakhat cu thawng an thla. Mi pakhat sawn cu thuhla phunphun puhmawh an tuah hnuah hrilawknak ah zuam ve lo dingin an hrengtar. Hi pawl hi President Samia in nehnak a ngah duhsal ruangah ti hrim zet ih an cangvaihnak a si. Acozah cun democracy ngah theinak lamzin pawl an phit tiah duhphorhnak tuahtu pawl cun an sim. Acozah kilhimnak latu pawl cun a ngahmi lamzin hmangin duhpharnak tuahtu pawl kut an thlak nain November ni 1 sun tiang duhpharnak tuahmi cu an bansan hrih lo. Ralkap hotu pawl cun duhpharnak an tuahmi cawl thluh dingin thu an pe nain duhpharnak tuahtu pawl cun an aw nei hmuahsuah in duhpharnak an tuah sinsin. Tanzania ramdang pehtlaihtu minister cun ramsung buainak le duhpharnak ah mipi mallai an nunnak a liam. Cu pawl khal thawngthlatu pawl an si. Hi buainak cu a ranglam in kilhimnak latu pawl in an cingfel ding tiah ramdang pehtlaihtu minister cun a sim. Duhpharnak hminpu ih duhpharnak tuahtu pawl cun tualsung mipi neihmi inn an bauh, mipi neihmi thilri an ruh ih an siatsuah. Ramsung lawngcolhnak hmunpi ih khuapi pakhat a simi Dar es Salaam sizung ah hriamhma ah minung tampi an um tiah harhdamnak hmunpi pawl cun an sim. Ramsung kilhimnak latu pawl cun duhpharnak sung ih tel an hotu pawl umnak inn cu an luhcilh ih an kaihmi khal an um. Hrekkhat cu ramsung suahsan in ramleng ih tlantu khal an um. Kilhimnak latu sungah duhpharnak tuahtu pawl a kap thattu pawl khal tuihsun ni tiang acozah cun an parah hmalaknak zianghman an nei lo. Duhtawk in an meithal an kap puak sinsin tiah ramsung palai pakhat cun a sim. Tanzania ramsung ih ṭuanvo neitu palai pakhat cun duhpharnak a suah hnuah tualsung mipi, thuthang latu, pawlkom sung ih hotu pawl cu bat hrim in an kai, hremnak an pe, an thahmi khal an um tiah ramsung palai pakhat cun a sim. Hi thu ah UN cun Tanzania ram kilhimnak latu pawl dinhmun in a ṭul lo tuk tiang thahrum hmang lo dingah le duhpharnak sungah ralthuam meithal hmang lo dingin forhfialnak an nei tiah BBC cun an tarlang. ASEAN in hrilawknak zohhliahtu ding an thlah tum lo. Myanmar ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak ah ASEAN lam in zingzoi ih zohfeltu ding kan thlah lo ding tiah ASEAN chairman thar Philippine President in a nemhnget thu a sim. A ṭum 47nak ASEAN Summit meeting a kai hnuah Malaysia Bernama in thuthang pawl thawn tong aw in thusunnak an neihmi ah a simmi a si. Southeast Asian Nation, Association of Southeast Asian Nation lam cun December thla ih an tuah dingmi Myanmar ram hrilawknak ah hliakhlaitu ding an thlah lo ding thu Philippine President in a nemhnget zo ih ASEAN ram pawl karlak ah ralhrang pawl ih hrilawknak thawn pehpar in hmuhdan pawl a kalh awk thu khal a sim. ASEAN ram ahcun ram pakhat cio in hrilawknak thu ah anmah tein pikhianak an tuah dingmi a si. ASEAN hrilawknak thuhla ah ruahdan a bang awmi a um thei lo. A san cu thurelkhawmnak ah hmuhdan a dangmi pawl a um ruangah a si. Curuangah Philippine ram in ziang a tuah ding timi cu keimah in ka ṭhencat ding. Ramdang in ziangmi an tuah ding timi cu kannih in kan zoh ding, tiin a sim. ASEAN dinhmun in Myanmar ram hrilawknak an tuah dingmi tui December thla ni 28 ni a kim hlanah lungkim tlangnak kan tuah thei lai ding, tiin an sim nain Philippine lam cun Myanmar ralhrang hrilawknak ah zohfeltu thlah ding le ASEAN dinhmun thawn kom aw ding timi thu cu a sim hrih lo. ASEAN lam in a zaten tuah lawlaw sehla a ṭha deuh ding tiah a sim fiang. Myanmar ram thuhla thawn pehpar in Asia sungtel ram pawl karlak ah ruahnak a dang awmi cu a um ko nain cu pawl cu a thupi zetmi an si lo, tiin a rel. Cuih tlunah 2026 kum ih ASEAN chairman thar a ṭuan dingmi Philippine President cun Myanmar ram thu thawn pehpar in opposition telin stakeholder zate thawn pehtlaihnak kan tuah ringring ding. Myanmar ram thuhla hi ASEAN hrangah a dam thei hrih lomi hma pakhat a si, tiah ASEAN chairman thar Philippine President cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.